Kuv qhia rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, tam sim wb ob niam txiv wb rov qab los ua neej zoo yam qub na. Qhov teeb meem uas Maiv Nqeeb muab tso ntawd ces yog puag thaum uas wb cov teeb meem nws qhov tshwm sim, Maiv Nqeeb Muas, ib yam li thaum ntawd ces kuv kuj muab tso ti ib pliag muaj ib fub na, tab kuv muab tso ti muaj ib fub ces muaj neeg muab liu tau xwb yom. Ces ib zaug Maiv Nqeeb Muas wb rov qab muaj teeb meem ces hnub ib ces nws cem kuv na, ces kuv muab nws coj mus tso saum status ces nws khib dhau na. Ces nws txhob txwm muab qhov ntawd coj los tso hais tias tam sim wb ob niam txiv tab tom muaj teeb meem no, tab sis kuv qhia nej tias tsis muaj na. Wb tseem nyob luag ntxhi no. Qhov ntawd tsis yog wb ua movie os, yeej yog tiag tiag na, yeej yog tiag tiag. Tab thaum ntawd thaum wb ob niam txiv tab tom muaj teeb meem xwb na. Kuv tso cai rau nej tso kuv zaj live no rau tom YouTube rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua los tias thoob ntuj no pom hais tias Maiv Nqeeb lub siab lim hiam npaum li cas. Maiv Nqeeb mus nyav ti rau txhua txhua leej txhua tus kuv cov phooj ywg tuaj koom kuv lub tshoob hais tias nej nqa nej cov nyiaj mus txhawb nqa Tsheej Muas lub tshoob ces nkim nej cov nyiaj. Lawv muab xa tag tuaj kuv noog Maiv Nqeeb a. Ntuj ne pog ne pog, kuv txawm ua xyuam, kuv txawm ua txhaum, kuv poj niam txawm ua txhaum, wb rov qab los kho ib lub neej. Khib koj kawg puas yog? Puas khib koj, puas mob koj siab? Koj xav hais tias txog kuv hnub npam lawm kuv lub neej yuav rov qab tawg ib yam li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw. Thaum kawg wb rov qab los kho wb tseem ua lub tshoob loj tshaj koj kaum npaug na. Wb ua ib puas tsav yam tseem zoo tshaj koj na. Mob koj siab ne, mob koj siab tiag tiag. Koj puas paub tias muaj leej twg koj thiaj muaj hnub no na? Muaj Tsheej Muas na, muaj Rhawv Lauj na, koj puas paub na? Tau vim li yam kuv hais no, thaum koj tus dev ntawm koj ua YouTube tsis muaj ib tug dev coj los saib koj na, tsis muaj ib tug dev twg yuav txhawb nqa koj na. Koj thiaj li saib Rhawv Lauj wb tab tom nrov saum YouTube saum huab saum cua, koj thiaj li tuaj siv Rhawv Lauj wb lub npe coj los nrog koj muag koj cov khoom tuaj ua hợp đồng nrog wb. Tab thaum kawg kuv tias, oh no, tsis tau. Yog hais tias koj thaij YouTube xwb ces tau kawg, tiam sis qhov tias yuav nrog koj muag khoom tsis tau. Vim rau qhov Rhawv Lauj yog ib tug neeg hais tias quav yeeb quav tshuaj, nws tsis muaj kinh nghiệm coj los muag tej tshuaj no, ua tsis tau. Kuv los kuv tsis nyiam, kuv ua tsis tau, vim rau qhov kuv yeej paub tias koj muag cov khoom cuav ne. Ces koj npau taws ib yam qhov no na, ces koj tuaj nrog wb tham tas qhov ntawd koj lub YouTube thiaj li muaj neeg caum, ces lawv mam paub tias Maiv Nqeeb Muas nyob teb chaws Nyab Laj no. Ces qhov hais tias koj nrov txog niaj hnub no Hmoob Meskas, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, ib puas tsav yam Hmoob nyob thoob ntiaj teb paub txog koj ces los ntawm kuv Tsheej Muas na, hais rau koj na, tsim nyog koj mus tua ib tug phaw twm coj ua kuv tsaug os Nqeeb os, hais rau koj na. Tsim nyog koj tua ib tug phaw twm ua kuv Tsheej Muas tsaug mas thiaj yog na. Koj tsis nco kuv txiaj ntsig, koj rhuav tshem kuv, koj xav tias koj rhuav kuv lub neej tawg. Kuv qhia koj tias Tsheej Muas lub hlwb khiav ceev dua koj lub. Koj lub hlwb koj tseem khiav qeeb dhau lawm, qhia rau koj na. Koj lub hlwb koj mas, kuv hais tias tsis muaj hnub yuav khiav ceev npaum kuv lub. Kuv tus poj niam mus tswv tab muab xam tseem ntse tshaj koj na Maiv Nqeeb. Koj khav tias koj ua xya lub hlis los yog rau lub hlis koj xaiv tau lub tsev ib tim ntau. Koj tsev niag quav mus nrog hluas nraug sib tsoob pim ntxeev dub vog dub vog saum txaj xwb na. Es koj lub tsev ib tim nyob qhov twg na? Ib zaug no pom kuv tej tsev ib tim ntau, ib tim rau ib tim xya ces mob koj siab luaj na. Ua ib lub tshoob, ua ib lub tshoob cuag nkaus li twb tsis npaum lawv cov Hmoob toj siab ua tshoob tog qws ib yam hnub no peb noj tshoob pem tshoob tog qws tab tseem zoo tshaj koj lub na. Nqeeb, txaj muag mas, paub txaj muag me ntsis thiab. Luag tej niam txiv nyob khov kho, luag ua lub neej sib hlub, luag niaj hnub mus sib tw khwv nyiaj khwv txiaj xwb ho koj, koj niaj hnub los rhuav neej lwm tus lub neej li ko xwb los? Rhuav ob peb hnub no nws lub YouTube tsis nce, nws ua kom nws lub YouTube nce. Kuv qhia koj hais tias kuv mam li xa koj mus ib ntus kev, kuv mam li muab koj xa mus ib ntus kev cuag pog cuag yawg. Qhia rau koj paub li ntawd, hmo no xwb ces koj yuav mus cuag pog cuag yawg ib ntus lawm. Nrog koj zoo siab, koj lub ua ntej los yog kuv, lub tam sim no los yog kuv, qhia koj paub na, mob koj siab tsis mob na? Koj lub ua ntej yog kuv, qhia kiag. Hnub no koj download kiag zaj video los muab pov thawj tias yog kuv. Vim cas yog kuv? Ib tug neeg saib tsis taus kuv ne, ib tug neeg nws a tsauv dav pab ne, nws muab lub ntim noj mov tag muab lub ntim ncaws pov tseg ne. Kuv tsis rhuav kuv tseg dab tsi, twb tsis npaum ib tug tsiaj na, twb tsis npaum ib tug dev na, tus dev kuv pub rau noj tag, nws twb tsis paub muab lub ntim ncaws pov tseg na. Ho ib tug dev zoo ib yam koj ko na, koj noj cov mov tag koj tseem muab lub ntim ncaws pov tseg, kuv thiaj muab koj xa cuag pog cuag yawg, koj twb ntshai tau kuv ib xyoos no. Tab sis tej zaum koj yuav tsis paub tias kuv xyoo no, tam sim no, qhia koj paub hais tias koj lub no ces Tsheej Muas tua lawm, qhia koj. Tam sim no mus na. Tsis ntshai ne, tus plam dlev tsis ntshai ko na, tso nyuag tuaj txug pem maiv nrug nyuag ntsuag zug, luaj mas tiag na, ob nam txwv luaj mas tiag na, tuaj txug pem maiv nrug ntsuag zug txhawj li. Koj rhuav kuv lub neej tshuav ntev Maiv Nqeeb, kuv lub neej khov kho npaum ncej siab ncej tsua hos. Kuv yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, txawm tias kuv cem cem tau, kuv cem cem tau tiam sis kuv lub siab dawb tshaj lub na, lub ntuj pov hwm kuv, lub ntuj pov puag kuv na, lub ntuj tsis muab kuv zog mus rau txoj kev kawg ib yam koj na. Koj paub ka? Tsis tas li ntawd, koj xav tias koj txim txiaj heev, koj xav tias koj txim txiaj heev koj yuav mus thov Hmoob Mes Kas nyiaj coj los ua koj lub, lub koom txoos hais tias cawg cov tub ntxhais hluas nyob teb chaws Nyab Laj no los tias lwm lub teb chaws tuaj hu nkauj rau nram xeev Xa Las na. Koj hais pes tsawg zaug rau kuv Tsheej Muas no na? Koj mus thov Vam Meej, koj thov Vam Meej, Vam Meej muab koj cem cuag cuam ib tug dev na. Nej txhua leej txhua tus yeej paub na. Yog koj mus thov Vam Meej nyiaj, Vam Meej muab koj cem cuag cem ib tug dev, koj ntsej muag poob tag, koj ntsej muag qhuav tag ne, koj thiaj li ua tsis tau koj lub koom txoos tias hu cov tub ntxhais hluas nyob rau teb chaws Nyab Laj no tuaj hu nkauj. Koj ntsej muag poob tag, koj thiaj mus ua qav nkaum qab thoob txog niaj hnub nim no. Koj mus muag tshuaj tau 2000 nyiaj, koj mus khav rau ntiaj teb tias koj ua tsev ib lub tsev ob peb tim. Ntuj niag quav, Nqeeb Muas, neeg liam ces yeej liam ib txhis os. Zoo siab hnub no kuv los ntsib nej no, muab cem mob dhau li, cem mob dhau vim li cas? Vim rau qhov tias tej tus pog xyob txhiaj no, xyob txhiaj los rhuav kuv lub neej. Nws dag hais tias wb ob niam txiv tab tom sib ntaus sib tua ntshav liab vog, tab sis wb tseem nyob sib hlub li no na. Wb tseem niaj hnub mus noj tshoob haus kos na, nej puas pom na? Nyob zoo rau koj na, qhia rau koj hais tias Tsheej Muas yuav tsis pub koj khwv tau noj tau haus ib yam koj lub siab xav. Hais li ntawd. Nyob zoo nej cov phooj ywg na, tej zaum nej ib txhia ces nej xav tias yog hnub no no na yom, tab sis kuv qhia rau nej hais tias nws tsis yog hnub no no, nws twb yog cov ib yam li kuv mus no ces kuv tsis tshua nyiam tawm YouTube thiab kuv tsis tshua nyiam muab hais rau saum Face na yom, tab sis kuv tus txiv ces nws twb tau hais rau saum YouTube lawm. Ces nej ib txhia ces kuj tsis tau hais, tab sis ib txhia ces kuj hu xov tooj tuaj tias twb pom kuv tus txiv thaij ib qho video tias kuv rov qab mus nyob neej tsa lawm ne, puas yog no na yom. Ces kuv qhia rau nej tias yog na, ces yog zaj video no ntag. Vim rau qhov tias ib yam li tias lub 9 hlis, kuv kuj tsis paub lub 9 hlis yog hnub pes tsawg na yom, tab sis thaum kuv rov qab los nrog kuv tus txiv nyob zaum thib ib es kuv nyiag ntawm kuv neej tsa los mus ntuj ntawd no ces nws tshuav li peb hnub ces tag wb qhov thais ham uas wb mus za rau tus av ntawd na. Tag wb qhov thais ham ntawd no ces kuv tus txiv mus tham tus hluas nkauj nram Mab Ia los no ces nws kuj hais tias kuv rov qab los es nws tsis yuav tus nrad thiab nws kuj tsis yuav nws tus npaum nkais thiab es kuv rov qab los wb sib kho no ces kuv rov qab los na yom. Rov qab los ces kuj tsis paub hais tias yog muaj ib qho teeb meem dab tsi na yom, tos nco ces wb cia sib lig cov qub teeb meem tuaj ces wb sib ntaus na yom, wb sib ntaus sib ntaus ces kuv tuav tau ib tug pas ces nws muaj ib tug ntsia hlau, qhia ncaj ncaj kuv yeej qhia ncaj na, nws muaj ib tug me nyuam ntsia hlau ib yam li tus pas ces lawv muab ua tsev ces muaj ib tug me nyuam ntsia hlau nyob rau ntawm qhov no ces nws ntaus ntaus kuv ces kuv txawm cia li tsis nco li cas kuv thiaj xuas tus quv ntawd tib xa tib tus nyuam taub hau ces tus pas ntawd tus ntsia hlau thiaj mus ntsia nws taub hau ces tshav thiaj los. Nej yeej tau hnov tias kuv quaj quaj ntawd thiab na yom. Ces rau thaum ntawd ces kuv thiaj xav tias lub neej no nyuam qhuav los nyob tau muaj li peb hnub los yog li cas xwb twb sib ntaus mus no ces xyov puas yuav nyob tau no ces kuv ua ib siab rov qab mus no ces muaj coob tug saib wb txhais tes thiab lawv saib ces lawv tias yog tim wb lub tsev, ces wb yuav tsis sib hum tau ces yuav tsum yog tias los kho los yog ua li cas no ces kuv thiaj li rov qab mus rau nram kuv tus dab laug lawv, kuv thiaj rov qab mus ces kuv tsis tawm tab sis kuv tus txiv twb los tawm video hais tias ib zaug no ces kuv rov qab mus nyob rau neej tsa lawm es yuav kom kuv rov qab los ces wb yuav tsum tau ua, wb yuav tsum tau tos lub sij hawm kom dhau me ntsis rau kuv tus thaub tu vaj tu tsev tag rau ces nws mam li tuaj tos kuv no. Tab sis ib yam li hais wb txoj kev ces kuj tsis paub tias yog vim li cas xyoo no thiaj poob rau ib xyoo phem phem kawg nkaus rau wb, nws thiaj li raug niag maum nkais ntawd dag, nws thiaj muab nws tej nyiaj txiag ntxhua ntxhua tag xwb, ho kuv los yeej zoo ib yam nkaus, ib sib fuam xwb ua tau li ntawd thiab raug lub neej ho zoo li no xwb, wb yeej tseem muaj txoj kev sib hlub sib nco kawg nkaus ces kuv mus ces kuv thiaj li mus nyob tsis tau li lub siab xav, kuv thiaj li rov qab los zaum ob ces wb los ces wb thiaj li los npaj wb lub tshoob thiab wb thiaj li los xwb, ho qhov kev uas sib ntaus ntawd ces yeej yog thaum ntawd lawm. Tab sis kuv tsis paub hais tias wb ua txhaum dab tsi rau Nqeeb Muas los yog wb ua dab tsi txhaum rau Nqeeb Muas. Nqeeb Muas yeej ntxub ntxog wb puas thaum uas tij laug Yeeb Tsim los nrog wb nyob los rau niaj hnub nim no. Tab sis kuv kuj thov txim ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab yom. Peb neej nyob no ces peb Hmoob ces yeej muaj txoj kev sib sib khib kawg nkaus li. Koj pom tsis tau tus tod muaj, tus tod los pom tsis tau yus muaj ces yeej muaj txoj kev khib. Tej zaum yuav muaj coob coob tus thiab muaj coob coob leej hais tias vim yog wb noj tij Yeeb Tsim cov nyiaj no, tab sis kuv ua ib tug niam tsev kuv pom ncaj ncaj hais tias wb yeej muaj wb neeg muaj nyiaj rau wb na, thiab wb yeej khwv wb thiab na. Tseb xyoo uas tij Yeeb Tsim nrog wb nyob mas kuv yeej qhia ncaj ncaj tias kuv tsis txawj khwv nyiaj, kuv tsis pom nyiaj, wb yeej khwv nyiaj YouTube xwb. Tab sis nyob rau tseb no los rau xyoo no mas kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias nyiaj kuv yeej tsis txhawj na, nyiaj kuv yeej tsis txhawj. Kuv nrog kuv tus txiv khwv, kuv tus txiv khwv nyiaj YouTube. Nqeeb Muas yeej paub hais tias Nqeeb Muas twb khav khav hais tias Nqeeb Muas khwv nyiaj YouTube no ib hlis no Nqeeb Muas nim tau npaum ub npaum no no ne, es kuv twb los muag khoom online na, es cas Nqeeb Muas tsis paub hais tias kuv tau npaum ib yam li Nqeeb Muas, es Nqeeb Muas ho mus muab wb hais phem tias ua luam txhaum cai ua li ub li no no. Kuv thov hais rau koj na yom Nqeeb Muas na yom, koj tsis txhob mus thuam tus ub tus no na. Peb Hmoob yuav tsum muaj siab dawb siab zoo. Txawm tias tus no nws txawm yuav ua luam txhaum cai, koj pom nyab laj txhom tau koj yuav tsum hlub na, vim rau qhov tias vim li cas lawv twb ua liaj teb lawv tsis muaj nyiaj txiag li, mus ntaus dag ntaus zog los raug mab sua ntxub, mus ua dag ua zog rau nram mab neeg Hà Nội tej los raug nyab laj ntxub nyab laj thuam. Koj qeeb ib fub los nyab laj cem koj ib zaug, koj qeeb ib teb sij hawm los nyab laj cem ib zaug, koj mus swm hoob nab mus ntev zog los nyab laj cem ib zaug. Pem tsev muaj teeb meem niam txiv kwv tij neej tsa hu xov tooj tuaj koj teb los lawv cem ib zaug na. Peb Hmoob khwv li cas los lub neej yeej tsis tau li. Es yog tus txawm yuav mus ua luam yaj yeeb los nyias muab nyias lub peev xwm, nyias muab nyias tus kheej coj mus ua. Tsim nyog hais tias nws ua, yog lawv txhom tau los koj yuav tsum nrog hlub, txawm lawv yuav ua li cas rhuav li no na yom. Peb Hmoob kuv xav tias peb Hmoob yuav tsum hlub peb Hmoob, koj pom tiag tiag. Tsim nyog txawm yog koj pom tiag tiag los koj lub ncauj txhob mus thuam lawv, koj tsis txhob mus hais lawv, koj lub siab xav twj ywm tias khwv tau li cas noj li ntawd xwb, txhob mus ua li ntawd. Txawm tias hnub no koj tau zoo noj los muaj ib hnub koj mus nyob rau nram nkuaj ne leej twg yuav hlub koj no. Hais li no koj twb zoo tsis txawj tag tsis tsim nyog, lawv twb tsis ua los koj yuav mus rhuav li ub li no. Koj pom tsis pom los tsuas yog koj pom tias tus no muaj nyiaj ces koj hais tias tus no mus ua li no. Peb Hmoob yog coj cai li no tos peb Hmoob tsis vam meej. Nyab Laj muab peb Hmoob saib tsis muaj nuj nqis, mus rau lwm haiv neeg muab peb Hmoob saib tsis muaj nuj nqis vim yog peb Hmoob lub siab lim hiam li no na yom. Xav hais tias nej cov neeg mus kawm txawj kawm ntse na, kawm txawj kawm ntse thiab yuav tsum kawm los hlub peb Hmoob, hlub yus tus kheej, hlub yus niam yus txiv, hlub cov neeg ruam, txawm cov neeg yuav ua luam yaj yeeb zoo li cas los nyias muab nyias peev xwm mus khwv na, muab siav ciaj pauv siav tuag mam mus ua tau luam yaj yeeb na. Es thov hais li no xwb, tsis txhob mus rhuav lwm tus lawm, ua ntej yuav rhuav lwm tus yus los rhuav yus tus kheej rau na yom. Kuv hais li no xwb, twb tsaus ntuj lawm thiab ces wb niam txiv yuav mus tsev, ces kuv thov hais rau nej txhua leej txhua tus tias qhov video uas hnub no Nqeeb Muas tso, nws yog thaum lub 9 hlis hnub xiab 6 los xiab 7 ntawd lawm na. Ces kuv tus thaub twb tau muab tso xwb, nws tsis yog tam sim no. Tam sim no ces Nqeeb Muas koj yuav rhuav li cas los nyob tsis dua ntawm koj, nej cov yuav comment li cas los nyob tsis dua ntawm nej. Tab sis kuv qhia rau nej tias ua neej nyob ib leeg yeej muaj ib txoj kev txhaum, ib leeg yeej muaj ib txoj kev phem na. Es nej tsis txhob muab lwm tus ntaus nqi phem phem tag tag tus tag tag siab li ntawd na yom. Es nyob zoo rau nej na, tsaus ntuj lawm wb mus tsev lawm, coj siab dawb siab ncaj na Nqeeb Muas na, koj thiaj li tsis tsim nyog yog ib tsev neeg Hmoob Muas na. Nyob zoo. Ces wb mus tsev na cov phooj ywg.